Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. «Вахари кхоллами» яха передаче дакъа лоацаш я тахан оаха йийха хьоашалгӀа Муталнаькъан Мухьмада Зайда. Зайда, маьрша йоагӀалва. Зайда ГӀалгӀай паччахьалкхен университете хьехаш я, иштта гӀалгӀай метта кафедре ассистент я. Нийса яхарий? Нийса я. Зайда, хьо тахан хана йоккха яц, хӀаьта дийша а яьнна, вай университете болх беш я, гӀалгӀай меттаца цун из тохкаш а, хоза мотт яха проект а йолаш, къахьегаш хьадоагӀаш да шо. Бахьан малагӀа да, фу бахьан долаш тахан из гӀулакх иштта хьалъэттад вай? ХӀара саг ше болх беш волча метте лартӀа болх бе ма хьаже, хьажаций. Хержа бола никъ лартӀа дӀабахьа беза. Бакъда. ТӀаккха тахан са аьттув ба цу ГӀалгӀай паччахьалкхен университете болх бе. Университете болх беш со ишколе. ТӀаккха се йолча метте тӀехьагӀа дика пайда хургболаш, дика пайдане ларъюсаргйолаш къахьега хьож со. Са хоза мотт яха тоаба оалаш лелаяр бахьан малагӀа дар да, со эггара хьалха цу университете балха дийша араяьннача хана. Цу хана дика хургдар-кх тоаба яларе, гӀалгӀай мотт дагабоалаш, из дегӀабоалабе безам бола нах, тхо деррига хьавӀашагӀкхийтта оаха цхьа тоаба, цхьа болх боре дика хургдар-кх аьнна. ТӀаккха из уйла оаха белгалъяьчул тӀехьагӀа дукха студенташ хилар. Со аз а дакъа лоацаргдар, со а хьожаргвар цхьа хӀама де яхаш. ТӀаккха тха университете дукха мехкарий филфаке, филологически факультете, къаьстта гӀалгӀай мотт, литература Ӏомаяр, из направлени яр мехкарий ба. Эггара хьалха со хьалхарча курсе дийша яьлча хана 18 йоӀ яр тхо, мехкарий тоаба. ТӀаккха укх шера мара этта яц со балха университете, бархӀлагӀа бутт мара бац аз цига болх бу ассистент. ТӀаккха хьалхарча курсе куратор оттаяь, цига а мехкарий тоаба я тха, мехкарий ба. Оаха фу ду аьлча, меттаца безам бола нах бий, студенташ. Царца цхьацца кхетаченаш дӀакхухьаш хьож. Е проект чу фу дар хьогӀ вай. ХӀанз вайна укхаза ма дий вай дерригаш, укхаза фу де йиш я вай, вай долча метте фу де йиш я вай яхаш, из уйла я тха керттера. ТӀаккха деррига хьа нигатага хьежжа ма хулий, бакъда, хьа нигат цӀена хуле, Дала иштта цхьа аьттув ба. ХӀа, иштта зехьа ха йой лаьрхӀа дац тхо. Зехьа ха йой лаьрхӀа дац тхо. Дала мукъ лой. Деша дагӀаш дале а. Деша дагӀаш дале а, деша дукха ха да ма эций. ТӀаккха цу ялх шера хӀанз мотт дагабоалаш, яхь йолаш дукха ба вай. ХӀанз тха мехкарий мара бийций, къаман яхь йолаш а, мотт дагабоалаш а, къахьега безам болаш а, иштта мехкарий ба-кх цига, дукха хул вай уж. ХӀаьта из чӀоагӀа лоархӀаме да. Къамаьл дац. ХӀаьта маӀа хилча геттара дика хайтар тхона. ХӀана аьлча хӀанз аз тховра ма аллара, студенташ мехкарий ма бий тха, хӀанз гӀалгӀай метта кафедра хьаийцача тӀехьа тха хьехархой а кхалнах ба. ХӀаьта хӀара кхалсага къонахчун санна денал долаш а, дийцаре из болх бе бацар цо, хӀана аьлча хала болх ма бий из метта къахьегар яхар. Хьалха вар тха Кулбужнаькъан Аббас Мухьмад, Даьла раьза хилва цунна, дукха хӀама сона хьийха, цо баьча хьехамах дог ца эхкаш дӀаяхар со дӀахо. ТӀаккха литература кафедра вай хьаийцача тӀехьа гӀалгӀай литература, цига Матенаькъан Адам Мухьмад ва, цаӀ мара вац из. ТӀаккха дика да ГӀалгӀай паччахьалкхен университет ют вай. ХӀанз меттаца къахьегаш «Безликий» проект яха вай хьаийцача Матенаькъан Илез ва вий, Арчакнаькъан Сали ва вий. ТӀаккха филологаш боацаш, хӀанз гӀалгӀай мотт яхале, тоаба лелаеш ва Доалой Дауд, е Рувике вай, дунен мазача гӀалгӀай метта йоазонаш Ӏотоахаш вола Йолой Муса, даггара филологаш боацаш къахьегаш ба уж. Цу тайпа нах дукха хуларе бакъахьа бар, къаьстта специалисташ вай гӀалгӀай метта дукха хуларе маӀа нах. ХӀана аьлча дикагӀа карагӀдоал из дӀа-хьа ваха везаш хилча, кхалнах дукха хӀаман юхаозийла езаш хул кхалсаг хилац. Арахьа, масала, арахьа дӀаводаш хилча, хӀа, дукха юхаозийла езаш хул, тӀаккха цар дикагӀа вӀаштӀехьадоал из. Бакъда. Цудухьа дукха хуларе бакъахьа хетар, къаьстта хӀанз филологически факультете. ДӀадахача шера недобор яха дош фу яхар да хӀама хой вайна хаций, из тӀехьа хиннад. ГӀалгӀай вай мохк хьаийцачул тӀехьагӀа вай къам хӀанз 18 саг, 20 саг гӀалгӀай мотт Ӏомабе безам бац яхар, кура воагӀаргвац яхар 18 саг, цхьа къиза хӀама да из, хала хӀама да из, деций. Цудухьа дукха хул вай ер мотт Ӏома ца бой, кхыча къаман саг хьавена цо Ӏомабац из. Бакъда. Царна безаш бац из, тӀаккха вайна ца безе, царна беза бац из. ТӀаккха Хьоашалнаькъан Ӏаьлий эссе яр-кх, мохк, мотт, къам яхаш. Цун из дӀа мишта йолу цун из, меттагара дӀадолалу къам. Мотт бийци къам дац. ТӀаккха Къам вай мотт дӀабоале хьона, къам хургдац вай, тӀаккха къам ца хуле, мохк эшаш бац хьона, виций, Бакъ. ХӀаьта хьалха латташ дола дош мотт ба, виций? Ларде из тӀаккха, бакъ да. Лард йоацаш цӀенош хьалдоатталдац, из санна, из маӀан долаш, кӀоарга маӀан долаш язъю из. Лард ца хуле, цӀенош харц да. Харц, нийса да, къамаьл дац. Цудухьа, иштта, из уйла, нигат йолаш, хӀанз мехкарий мара дийций аьнна, из беза мухь хьона дӀабахьа лаьрхӀа да тхо, Дала мукъалахь. Мехкараш из леладеш хилар сона чӀоагӀа лоархӀаме хет из, хӀана аьлча, уж мехкарий ба кхоана ноаной хила безараш, дезал кхебе безараш. ТӀаккха къаьстта из мехкараш терко яр чӀоагӀа лоархӀаме да вай къама. Иштта дий из? Къамаьл дац, нийса да. ХӀана аьлча, из тӀехье хьалкхеяр дукхагӀа дезалца хулар нана ма йий, да, цӀен-да хьона балха, така хилча. ТӀаккха из мотт безабалийтар нанна, цудухьа наьна мотт ма оалий вай цун оагӀора. ЧӀоагӀа, сога хаьттача, эшаш хӀама да из къаьстта кхалнаха. Зайда, хӀанз мотт цӀена хоза бувц Ӏа, цу меттаца уйла, нигат деррига да хьа, зӀамига бер долча хана денз хьо мотт безаш, уйла Ӏа хьай меттаца яь ецаре, тахан иштта атта дӀагӀоргдар аьнна хет сона хьа гӀулакх, иштта дий из? Нийса да, уйла гӀалгӀай метта ю аз. Дукха ха я аз из йийна. Из хӀана да, хьо хьалкхувш латта моттиг, из хьа цӀагӀара, хьа фусам, хьа да, нана, хьо юрта юкъе хьалкхувш хилар, из цхьа бахьан да. ТӀаккха хьай даьшта юкъе, тайпан юкъе, цар из мотт безаш, эздел, из деррига хӀама, хьона беро хьачуийцар фуд? БӀаргагур да, дийций? Зехьмача яхад вай даьша: воӀас дас де аьннар даь дац, воӀас дас даьр даь да. ТӀаккха боккхагӀчар масал хьахьокхаш хилча, из мотт безаш, из эздел леладеш хилча, из деррига хӀама зӀамига кхувш воагӀашехьа, бӀаргагуш хьачуийц аз деррига. ТӀаккха даь-нанас къаьстта безам бар са, хӀана аьлча дукха хӀама цо хьалхадоахаш, цо дукха хьадувцаш, дика ладувгӀа безам болаш хулар со, зӀамига йолча хана денз, цунца иллеш доахаш, дагӀаш хулар тхо. ТӀаккха дешара дукха са безам тӀабахийтар со хьалкхеяь са нана. ЗӀамига йолча хана денз сона новкъостал деш, мичахьа мара со ца яхар, ди са оагӀув лоацаш, иштта новкъостал даьд сона цо. Белгала хул-кх из хилац, бакъ да, новкъостал деш хилча, моллагӀа наькъа тӀа дӀатӀаьнначул тӀехьагӀа хьа цӀагӀара хьа да, нана, хьа йижарий, хьа вежарий, хьа даь-вежарий бе дац. И дика болх ба-кх аьнна, хьа цхьа котало Ӏа яьккха яле, хьа цхьа толамаш дале, Дала ба хоастам Зайда, тха юхь яь, хуле тӀаккха дог гӀоздоагӀа, кхы а дика, кхы а дика цхьа хӀама де безам хул-кх хьа, нийсача наькъа тӀа, тӀаккха цу наькъа тӀа гӀолла дӀаяха безам хул. ТӀаккха Ӏайха леладер нийса долга кхетаду Ӏа. Наха эшилга хов хьона. Къамаьл дац, баркал хьога яхаш хилча наха эшаш долга кхетаду Ӏа. ТӀаккха ютховра аз хьалха ма аллара, нигатага хьежжа да деррига хӀама. Хьа нигат цӀена хуле, Дала гӀо ду, новкъостал ду. Бакъ да. Зайда, из къона волча хана, зӀамига волча хана, хӀанз хьол зӀамагӀа бараш, хьа ханара бараш, чӀоагӀа хоза дош я из, Ӏа леладеш дола хӀаман, из лерхӀаме долга аларе эшаш да, деций? Са нийсархоша. ХӀа. Эшаш да, хӀана аьлча боккхагӀчарга баркал алар доаллар мичад, хьа нийсархоша, хьа оагӀув лаьца, хьона новкъостал деш ца хуле. Таханарча дийнахьа болаш ба уж цу тайпа нах, са нийсархой ях аз, хӀанз сол зӀамагӀа бараш а, са ханара бараш а, студенташца болх ма бой, хӀанз укх шера дӀа ма болабаьб аз из болх. Цар хьателаш дола хаттараш дий, цох хов хьона цар къаман дог лазарг, царна мотт дагабоаларг, хӀанз магистратура йистеяьккха, хӀанз дӀадахача кӀира из защита хиннай из, хӀанз из диплом хьабидийлача тӀехьа, со хӀанз магистр я, гӀалгӀай метта магистр я, кхы дӀахо Ӏомаде дезац аьнна, Ӏоха йиш йолаш яц, хӀана аьлча тахан сона ховш дар дий, сона ха дезачунга хьежача цхьаккха дац. Цхьаккха дац. Цудухьа хӀанз тахан сайна ховр доккха хӀама да яхац аз, из мотт ха гӀертар я со, мотт ховр яц со, цудухьа башхало я цу дешашта юкъе. Бакъ ва. Ховр хоаттар ва яхад вай даьша. Вай мел дахе, вай мел йовза гӀерте, цу метта дозал, кӀоаргал вайна ейза да дий хьо аьнна хеташ, иштта кӀоарга овла болаш мотт ба вай мотт, бакъдар аьлча. Дала ший аьттув боаккхалба, беркате долда из хьа диплом. Дала низ лолба хьона иштта дӀаяха, хӀанз Ӏа лелабеш бола болх кхетабеш, дӀахо хьона хьо дӀайоде, хьо гаьна ергья аз, хӀанз ладувгӀачоа ях аз. ТӀаккха иштта хьа меттаца чам бале, метта хозал, кӀоаргал йовза гӀерташ, тахка гӀерташ хьо яле, йоазоцара гӀулакх мишта да хьа? Хет сога, Заида, стихаш язъю аьнна. Иштта хоза ма хезадар тхона, Заида, аз стихотворенеш язъю аьнна. Ай, стихотворенеш яцаш оал аз, хӀана аьлча дукха цӀихеза йоазонхой ма бий вай, Пхьилекъонгий Асхьаб-Мухьаммад Саид. Дукха лоархӀаш яц хьо, кхераш я хьо хьа хетарга? ХӀаа, ХьоашалгӀанаькъан Ӏаьла, Осмийнаькъан Хьамзат дӀайолалуш, даь-веший цӀи яьккха хозахийтандар са, МутӀалнаькъан Шовхал Хьажбикар, Янданаькъан Джамал, дукха-дукха ба иштта. Цар йоазонаш Ӏодийшачул тӀехьагӀа, тӀаккха Ӏеха язъе стихотворени Ӏоийшача, шортига дӀакъовлаш тетрадь. Ай, болча хана уж хинна хургба хьона иштта? Ай, ах тохка ма тохкий, из тохка ма тохкади, уж болча хана цар мишта язъяьй хов сона, цу ханашка цар иштта. Из-м хьай эздела яха хӀаьта, хӀанз вайга ладувгӀаш болчар ладувгӀа долаш, сона а бовза болаш хьай кхоллам хьайийшача бакъ хетар сона. МалагӀа ешаргья вай? «Нани» яха ешаргья аз. «Нани». Даь-нана из? Даь-нана. Далал, нани, яхача заман сурт. Ювцал сога Ӏайха лайна халонаш. Боадонгара сердалонга яьнна, керзаца доаде хьо гӀирта шераш. ДагайоагӀа сона берий хан, пет хьалбизза вайга хинна кӀолдаш. ТӀаьдача баьца тӀа берзан когаш лувзаш, лаьттара гулбаь каьлка Ӏажаш. Саготонаш хьа корта кӀайбаьб. Хано а шийла йист тӀайиллай. Дала дукха бала халула, хиннай укх дунен тӀа хьо кхелла. Хьа тӀоаргаца тӀалатт дади сурт. Цун маьнги тӀа кхолха булла юрагӀ ул. Шин гӀайба тӀа буллача гӀайба бара хьежаш, цу хьа Ӏаьржача бӀаргашка хий дул. Сагот ма де Ӏа са хьамсара нани, бийжача тӀадамо балех йоаккхаргьяц. Веза воккха волча Далла мара ер дуне вай шинне кара дац. ХӀанз из Ӏайшача, хьайна духьал лаьтта сурт да Ӏодиллар. Да. ЦаӀ из да. ТӀаккха малагӀа Ӏажаш ба аьлар Ӏа гулбаьраш? Каьлка Ӏажаш аьннадар аз. Аз, каьлка, цун маӀан дел? Каьлка яха, Тбилиси яхар да из. ТӀаккха из Ӏажаш малагӀаш хул вай? Тбилисская яблоня хул из. ТӀаккха хӀанз тӀехьарча хана, бакъдар аьлча, из дош дукха леладеш, оалаш сона хезадац, бакъдар аьлча, чӀоагӀа леладе дезаш я тахан латташ йола хан чухь, цу телефонца йоаеш йола ха, керста ха я аьнна ала йиш йолаш я дош да из, керста, керза, керза, эрна, зе. Из ха я дукха йоаеш латтар. ХӀаьта чӀоагӀа доагӀаш дош ма дар из, тахан леладе дезаш дар из. ХӀаьта из дукха Ӏаяха вай меттаца къамаьл дувцаш атта леладац из дош. Леладац. Нани сурт да-кх Ӏа хьайна. Да. Хьамсара боча наьна, нани. Зайда, тӀаккха тахан хӀанз хьога хаьттача, аргда вай селхан. КӀезига хьалхашка тетта ха, ну, хьо деша оттача хана аргда вай. Университете деша оттача. ХӀа. ТӀаккха тахан латташ йола хан чухь малагӀа башхало хет хьона цу меттацара? ДукхагӀа къахьегаш ба, цу хана кӀезига меттацара гӀулакх дикагӀа латтар. МалагӀа башхало я, малагӀа бувзам ба? Даьла раьза хилва, дика хаттар дар. Со деша оттача хана мотт лебеш дола бераш дукха дар. ХӀаьта меттаца къахьегаш, из мотт дегӀабоалабе гӀертараш кӀезигагӀа бар. КӀезигагӀа бар. ХӀанз мотт лебе бераш кӀезигагӀа да, из хӀама кхетадеш, мотт дагабоалаш, из дегӀабоалабе гӀертараш дукхагӀа ба. Из башхало я-кх хӀанз, из юкъ аз хьаийцача де, ялх шу дий, из башхало хет сона дӀадолалуча хана хӀанз. ТӀаккха тахан хӀанз оаш беш бола болх, хӀанз фаьлгашта таржам деш беш бола болх, гӀалгӀай меттала, дӀахо мишта хет хьона? Мичахьа латташ да вай хьал? Мишта толалургда аьнна хет хьона хӀанз? Ха безам бар со къона йолаш, дӀахо е вахара никъ дӀабахьа безар шу ма дий? ЧӀоагӀа чоалхане хаттар да из, метта хьалъяхар. Цхьан деша, шин дешаца лоаца жоп дала йиш йоацаш хаттар да. Саг малхбаьннача хана денз цигара дӀадоладенна жоп дала дезаш да вай цу хаттара, деций? Бакъда. ХӀанз из бер, из малхдаьнначул тӀехьагӀа цунна хьахулаш ба мотт, малагӀа мотт ба. Из бер Ӏодужача хана цун нанас иллеш малагӀча метта доагӀа, ага иллеш хиннад, кхалхар хиннадий. ТӀаккха Цу бераца дас-нанас лебеш ба мотт малагӀбар ба. Хьалха доахий цар из гӀалгӀай мотт, беза, гӀалгӀай мотт беце, къам хургдац яхаш. Да, хӀанз сона фу дагадехар, тха хьехархо яр Старинаькъан Оэс Лиля. Цо доаладаьр из масал. Иштта йоагӀаш латташ укхаза Магасе. Цхьа зӀамига кӀаьнк Ӏовижар йоах. Велха волавелар йоах. Ай, велха ма велха, къонах ва из, къонах, аьлар аз йоах. Из аьннар кхы а чӀоагӀа велха волавелар йоах кӀаьнк. Я не кунах, аьнна. Из маӀан хац. Хац тӀаккха. Вай хьалхагӀа бераш къаьстта из маӀа бер дале, къонах хила веза хьо яхаш, иштта хьалкхийдаьд вай, кхийдаьдий? Бакъда. ХӀана аьлча кхоанашта дийнахьа къонах хинна, ший къаман накъавоалаш, ший фусам-цӀен тӀара дӀадолалу из деррига долаций. ТӀаккха хӀанз из ца хар чӀоагӀа, из хьахезача хана чӀоагӀа новкъа хиннадар сона, хӀана аьлча хӀанз юртара хьал-м кӀезига дикагӀа да. ДикагӀа да. Юрт ишколе болх беш я со, цудухьа юртара берашца атта долга хов сона, укхаза опрос яьяр оаха, да, сурташ дӀахьокхаш берашка, маькх тӀа латташ, пӀелг тӀа латташ. Ер фу я аьннар, гӀалгӀай метта цу хаттара жоп дала хацар царна. Маькх, пӀелг? Эггара хьона лоадам бац аьнна хьона хеташ дар. Цудухьа уж хьаийцадар оаха сурташ. Тхоай новкъа доацаш. ХӀаьта из хилар тхона, бакъдар аьлча, къаьстта хӀанз ер моттиг я аз ювцар, Магасе вай хӀанз дагӀаш дола моттиг. Вешта юрташка кӀезига. Раьза ма хургбац хьо Магасе баха нах. АллахӀа тоадолда вай деррига, вай метта хьал тоадолда, из дика дар, хилийта гӀерташ деш къамаьл ма дий са. Бакъда. Аз тховра ма аллара, дика бараш ба вай, меттаца къахьегараш ба вай, мотт ха гӀертараш ба вай, кхы а дукха хилба уж. Амин. Бакъдар аьлча, хьалхагӀа масса долча коа тӀа оалхазараш, хьайбаш, беш оасара, цу баьццаца говрбарг дӀаяккха, из говрбарг хоадабаьчул тӀехьагӀа ӀотӀайуллаш, уж хӀамаш да ма дарий, лела ма дарий, из бахьан долаш дукха хӀама цига чудоах. ТӀаккха коа тӀара оалхазараш тӀадолаш, кинашка арадаьннад аьннача хана, цкъачунна я аьнна хеттар сона. Сенна эшаш да. ХӀа, бакъда-кх из, из да пхи-ялх шу хьалха. ХӀанз хов сона, эшаш дий хац сона, дукха деза уж арадаха аьнна. ХӀана аьлча, котам, боргӀал, москал, берий бешамашка хила деза цу тайпа пособеш. ХӀанз из цхьа кхалнах юкъарло я-кх вай, «Ирс» яхаш, цар арадоахаш дола плакаташ берий бешамашка хилча, хӀанз из, аз тховра берагара дӀа ма доладаларий вай. Да, аз бер нагахьа санна цӀагӀа доацаш, цар из берий бешамашка дӀалуш дале, цига бувцаш бар хӀанз цхьа 100% вай хьаийцачул тӀехьагӀа 90% гӀалгӀай мотт хила беза. Вай нагахьа санна бокъонца цхьа хӀама де доахке, е мотт дегӀабоалабе доахке. Да, аз 20% хилийта, да, ингалсий мотт хьехача хана ингалсий мотт хилийта, эрсий мотт хьехача хана эрсий мотт хилийта. ХӀаьта дӀахо мел йола цар предметаш фу хул цар, кружокаш фу хул цар берий бешамашка. Из гӀалгӀай мотт хила еза. ДӀахьехар а мотт ховш саг хила веза. ТӀаккха дӀа мел хьежача царна бӀаргагур гӀалгӀай метта хӀама хила деза. Уж плакаташ хӀанз да ма дий уж, хьалха дацар уж. Бакъда. Долаш хилча, уж ийца-ийца хьалъохка деза, нагахьа санна бокъонца вай тӀехье дагайоалаш вай дале. ТӀаккха ишколашка болх хӀанз атта бац, къаьстта къонача хьехархошта атта бац, хӀана аьлча хьалхагӀа хӀанз йоккха стаж йола хьехархой бий, царна хьачуухаш дола бераш, мотт лебеш бераш дар дийцаре. ХӀанз тхона къонача хьехархошта хьачуухаш дола берашта таржамаш де дезаш хул тхо, цхьацца из фу яхар да, ер фу яхар да яхаш да. Тема эрсий метта йоахаш, дӀаювцар бала цхьа хала хӀама да-кх из. ТӀаккха фу де дезаш хул. ХӀанз уж телефонаш я дукхагӀа, уж даькъе бехке. ХӀана царна цига бӀаргагуш дар фуд? Хоза да дий, лоаца да, йоккха тексташ яц цига, деша дезаш дац. Хоза да, сакъердаме да, лоаца да. ТӀаккха кхоана урок яхача хана, хӀанз къона хьехархо план язъярал совгӀа презентаци я. Из хоза хургйолаш. Нагахьа санна цхьа йоккха бокъо яле, цох схема я, таблица бе, из кхоана урок яхача хана интерактивни игра царна дӀахьокхаш. Царна бокъонца дий хьатӀаийца долаш бесса болх бе беза. Цу хьакъехьа хӀанз къонача хьехархошта атта да, хӀана аьлча хов болх бе, компьютерца хов, ноутбукаца хов, телефонца хов. Цу бераш сенга хьежаш хов тхона. Цудухьа кӀезига царца болх беш атта хул. БоккхагӀчарна кӀезига хала да, хӀана аьлча цу ноутбукаца цар леладаь хӀама дац из. Цудухьа цар тхона, шоаш тховра тхона хьахьехаш, оаха дешар, царна гӀо деш, иштта цхьа барт бе безаш болх ба из. Хьехархой боацаш вай мехка, меттаца къамаьл хьегаш саг вий, барт бе безаш ба болх ба. Барт ца хуле, бакъдар аьлча, вай дечох хӀама хургдац. ЦаӀ дӀагӀертавар аьнна, ворда хьалъергьяц. Нийса. Нийса. Вай конкурс дӀайихьар дӀадахача шера, хьахетарга. Цигача Ӏохьеха йолаш я йиъ го, Гаьгенаькъан Гирихан «Хоза моз» яха, хьалхара моттиг яьккхар, бакъдар аьлча, хоза йийшар цо. ТӀаккха уж мо я дегагӀус хилча, Даьллахьа, дика тоалургда ер-м Дала мукъалехь аьнна хеталой? Хеталу. Из йиӀиг, бакъдар аьлча, хьаькъал долаш йиӀиг я, Дала начӀал денна йиӀиг я. Цу котало йоаккхаргйолаш дог тийша яр со, хьехархо дог тийша хилча кӀезига бер хулий. Эггара хьалха юххьанца со хьеха дӀайолалуча хана цу берашта юкъе белгалъяьр из, из цхьа ши-кхо бер. ТӀаккха со хетта йолаенначул тӀехьагӀа фуд, малад яхар, нана гӀалгӀай мотт хьехаш хиннай са, аьлар цо. Ясмина, хӀа. Цига мичара хьадоаккхар сона, хӀана аьлча аз хьалха ма аьларий, йоккха моттиг дӀалоац нанас бер хьалкхувча хана. ТӀаккха из хӀанз хьа дешархочо хьалхара моттиг яьккхай Заида аьнна, из са яц из деррига даьр. Из йиӀиг дика хилар, цун начӀал хилар, из да-кх из сога хаьттача эггара керттера. Аз новкъостал мара даь дац. Иштта. Вай дӀа мел хьежача, масала, дагӀаш да зизаш. Да. ТӀаккха зиз зе а зийна, хьа а даьккха, хьачудена, Ӏа хи чу Ӏочудетта, хи Ӏочудетта, Ӏа Ӏооттача, цу истола тӀа мел вагӀачун бӀарг сийрда боал. Из мо хӀама да-кх из, дер да, хьогара доагӀаш да из, хӀама дац. Зайда, дӀахо малагӀа ешаргья Ӏа вайна? Хьай кхоллама юкъе. ДӀадахача шера саькура бетта 23-ча дийнахьа язъяьр аз цу дийнахьа. ХӀана аьлча цу хана дукха хӀама Ӏочу ма оттаю вай статусашка. Мехках даьккха халкъ. Нийса. 1944-ча шера вай къам мехках даккхарах лаьца я из. Хьаешал. Тахан-м кхы шийла яц, 80 шу хьалха мо. Тахан-м вай мехках дахац, 44-ча шера мо. Кхоане дагалаьца вай дай, 13 шера Ӏазап ловш, деналах ца бохаш цхьаккха хьабаьхкалга, дий вай ховш. Вай-м доккхал дийша, дай болар йитача ларах. Кхоана тӀехьено фу аргда тахан вай хьокхача масалах? ЧӀоагӀа нийса я, хаьда да, тхьовра аьларий Ӏа, къахьегаш да тхо тхоай аьттув болча хана. Из оаш хьегаш дола къа, оаш юташ йола лар тахан шун дог гӀоздоалаш санна, тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна дог гӀоздергда, оаш дитар хӀама хьаэцача. Нийса ях Ӏа. Ага иллеш тхьовра хьалха Ӏа хьоадаь, цу ага иллеш хӀанз вайна ма хетий, иштта арагӀолла даь долаш санна, дукхагӀчар теркалдац из. Из ага илли Ӏа доаккхаш хилча, из нана цунца бераца. Из е нана яле, е даь-нана яле, из ага торкадеш да. Да. ТӀаккха цу ший Ӏица, ший безаме дешашца цо из хьест. Из вӀаший мел гарга уж боалбеш, мел хьона уйланца цун из чу а доссаш да из. ТӀаккха эшача хана дӀа тхьайсачара саг сомаваьлча мо, хьасомадала везача хана хьасомадоал уж дешаш. Да. Иштта юххьанца, хӀанз Ӏа тхьовра аьннача тайпара, берий бешамашка юххьанца хьада дезаш да из хӀама. Иштта децаре хьа тахан аьттув хургбарий? Хургбацар. Нийса да, хьо хьалкхувча хана хьона бӀарга мел гур, хьона хьа мел хозаш дола хӀама, из деррига чудуъ Ӏа. ТӀаккха яххера хьо кхийначул тӀехьагӀа из деррига хӀама де хьагучадоал-кх из. ХӀанз цӀагӀа даь-нана аз кхетадечох хиннай хьа. Хиннай. ЦӀагӀа из моттацара гӀулакх, из бувцаш дикка лоаттадаьд шун, лоаттадаьдий? ГӀалгӀай мотт бувцаш хиннаб берригаш, да, нана, даь-вежарий, даь-нана, даь-да, берригаш. АлхьамдулиллахӀ. ХӀанз тахан из мотт бувцаш хьалкхийна хьай цӀагӀара мотт я, тӀаккха кхоана хьо деша дӀаяха университет а да вай. Цу университете хьо дешаш я, е деша ишколера мотт я, е цӀагӀара мотт, хӀанз царна юкъе малагӀа бувзам, малагӀа башхало я? Башхало малагӀа я аьлча, со мотт тахка йолаенначул тӀехьагӀа айса хьалхагӀа деш дола гӀалат, даь долаш дола гӀалаташ гучадоладелар сона. Из хӀанз цӀагӀара доацаш, хӀанз сона гонахьа, са нийсархой бий сона гонахьа, царгара хьа кара хӀама доацаш. Иштта айса даь долаш дола гӀалаташ хӀанз, масала, со хьалхарча курсе, шоллагӀча курсе дийша йолча хана дар из, Еднаькъан Алхаст Муса вийхар оаха. ТӀаккха из накъаваккха аьнна, сои са неш хамхой хьаваь тхо дӀаарадаьнначул тӀехьагӀа, Ӏа дика хила аьлар оаха цунга. Цу хана хацар сона. ТӀаккха юха саца, юха Из ма вий из ала дезар. ХӀаъ. Юха вижза аьлар цо: «Зайда, фу аьлар Ӏа?» аьнна. «Ӏа дика хила аьлар», яхар аз Муса. Зайда аьлар, дукхаех, дӀаводаш волча сагага Ӏеш волчо Ӏа дика хила алац хьона, аьнна. ТӀаккха хьааьлар цо, хӀана алац. Ӏар дика хила яхар да из, эрсий меттала аьлча. Шо Ӏеш ма дий? Счастливо оставаться яхар да из. ТӀаккха дӀаводаш волчунга ала йиш мичай цу тайпа хӀама, кхета йиш йолаш хӀама да из, хала хӀама дац. ХӀаьта аз зӀамига йолча хана денз дӀаводаш волча, Ӏеш волчунга, Ӏеш волча, дӀаводаш волчунга из яхад-кх из, Ӏадика хила, Ӏадика хила, аз вал уйла яь хиннаяц цо, из хьаяьнча тӀехьа нийса да ер. Дера раьза хила хьона, Муса, хьаалара, хӀанзалца тӀехьа цу тайпа гӀалат сагара ца далийта хьожаргья со, кхы цу тайпа гӀалат сога доале сога хьаала аз, аьнна, хӀана аьлча, со хӀанз таханарча дийнахьа гӀалгӀай метта хьехархо я, йиций. ТӀаккха аз даь гӀалати моллагӀча кхывола саг ва хьаийцача тӀехьа цо даь гӀалати цаӀ дац. Са бокъо яц, меттаци, эзделци гӀалати бокъо яц. ГӀалат доацаш саг мичав. Вац. ХӀаьта иштта хоза. Доккха гӀалат. ХӀа, хӀа. ТӀаккха Мусас иштта хоза из белгалдаьккхачул тӀехьагӀа аз хьатӀаийца. Хоза дийций иштта хьаоалаш хилча, сона боккхагӀчар, нагахьа санна къоначаргара гӀалат доалаш хуле, из белгалдаккха дийца хьажал, вай меттаца дагӀац шоана из, эзделца дац шоана из, хоза хьайстхинчул тӀехьагӀа, хоза кӀаьда да иштта, гӀожо ца оалаш. ХӀана аьлча, деш, дӀатӀаэца долаш дехьа мича хат, хозача дешо лакха лоамбаш баьб. Бакъда. ТӀаккха иштта хоза хьаяьнчул тӀехьагӀа хьатӀаийца, аз ийца, аз санна кхычар хьатӀаийца долга тешаш я со цох. БоккхагӀчар хьехар де деза, къамаьл дац, гӀалат доалаш хуле, новкъа ма де аьнна, ца оалаш. Оаш хьа ца хьеха, тхона ховргда мичад из, ховргдац. Ӏомадаьре, хьахьехаре мара хац сага. ТӀаккха хӀара ший хьаькъалга хьежжа мара хӀама ма алалда сага. Са кхетам лакхбарг сатувсаш хила деза-кх вай дерригаш. Вай тӀеххьара къамаьл чакхдоалаш, фу дар Ӏа? Е вай мотт лебе, е вай къам лораде, е вай мохк лорабе АллахӀа аьттув боаккхалба вай. Хьамсара мехкахой, телехьежархой, иштта яр тха таханара аргӀанара «Вахари кхоллами» яха передача. ХӀаьта цхьаькхаза аз белгалдоаккх, тахан укх передаче дакъа лаьцар яр Муталнаькъан Мухьмада Заида. Маьрша дахалда шо.